Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дела пайхамаран дуьхьа хӀума ала мегар дац, иза ширк ду. Дела дуьхьа бен хӀума ала мегар дац. Аллах дуьхьа, Дела дуьхьа бен хӀума ала мегар дац. Кхечун дуьхьа, муьлххачу кхечун дуьхьа алар, пайхамаран дуьхьа я эвлаяийн дуьхьа алар, иза ширк ду. ХӀунда аьлча мухлисина лахуд-дин боху Дала. Шен дуьхьа а, шен динехь а боху Дала. Цхьаьллиг цхьана меттехь Дала магош дац шен дуьхьа доцучу кхечун дуьхьа цхьа хӀума хилийта. Хуьлийла уьш пайхамарш, цо буьйцуш берш, я хуьлийла уьш эвлаяаш. Цундела ду и ла илаха иллаллахӀан бехкамашах бехкам ал-ихлас, Делан дуьхьа хилар. Цундела ю муьлхха Ӏамале Ӏамал, я къобал я ал-ихлас, Делан дуьхьа хилар. Цундела пайхамаран дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, я эвлияийн дуьхьа аьлла хӀума ала мегар дац, иза Делаца накъост вар ду, цо тоба дан деза нагахь санна цхьамма иштта хӀума аьллехь. Валлаху аӀлам.